Мәқалас районугар төңілін эхилегер быйыл литература етенне Луска методической соғыс пәтірттемете 15 сылларынан бастакы Брызгаловскай ағылыр болулар. Роза Унна Иван Брызгалов тарсырдық аттыргарынан мұт бұл республикатағы тағымнақтыр әйін төңілітәғі ортоскола ағытылынна. Брызгаловтар жекерген төңүлтәгәр тосколага отуча сылту хару лелән юрак кахатер бәйләрен сүнгән кылаттырын килләр биджон болаллар. Роза Семеновна онна Иван Петрович Брызгаловтар иккен учуталлара үрдүк ат хахайыннара казда көлөнө чыты итен юретен тахаран бүгүн кенелер аттыра өстө түгүлө аттанна. Үлели хеджер педагогический коллективтер, үлели хеджер учуталлар бүккиннер олоқтобут үгестерин кайда кырдык саңардатан аны уже инновация оңороллар демит. Оны муньян көрөн истен онна мехалгы киннер опыттыра тарганарыгар тел болдун демиттери биппит. Агылар 4 секциянан араксан ытылыннылар. Ол курдук управленческой, педагогической, итенне 2 методической группанан кайдахан кыттылахтар бәйләрен докладтарын көмүскәйтиләр. Аманы кинлер бәйләрен дәләрен булун улуһун күһүр нәһилегәр осколатыгар сагалан баран манна бихәкә кәләннәр сүрдәк сөдик тахарылахты үләләбиттер. Сүрдәк элбә хоны нучча тылыгар уһуян Липецкий город опытын тархаттан, Маяковистер клубтарын арыян, элбәк сахауатын Москванан, соғыру городтарынан идден, улу нучатылыгар уйбыттара. Манна Брызгаловтар жекерген методической быстапкалара элбәк сыллар устата берениле ахты күләләбит кылаттырын түмеге жон көрүтүгәр турда. Роза Семеновна онна Иван Петрович чуга саймактара бирке үрәмме түләләбит тоғыттыра келен. Ахтан санаан манна кулахан тәрәһене терибиттерден олус ден үрәлләр. Каз бирди кыттаачы манна келен улахан опытылан билиләрен өстө чеңетен таргастылар. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениете, Мәхаңлас.